Krauta. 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 Mus. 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 Reyður. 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 Möyr. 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 Atkvæði. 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 Kanína. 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 Pils. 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 Fjölskylda. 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 Halda. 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 Ferð. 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 Gráta. Gráta. Mús. Mús. Reyður. Reyður. Möyr. Möyr. Atkvæði. Atkvæði. Kanína. Kanína. Pils. Pils. Fjölskylda. Fjölskylda. Halda. Halda. Ferð. Ferð. Próf. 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 Neðst. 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 Fótbolta. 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 Dóttir. Dóttir. Dóttir.
Dóttir. Binda. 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 Rétt. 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 Klára. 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 Óhreint. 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 Högg. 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 Skýjað. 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 Próf. Próf. Neðst. Neðst. Fótbolta. Fótbolta. Dóttir. Dóttir. Binda. Binda. Rétt. Rétt. Klára. Klára. Óhreint. Óhreint. Högg. Högg. Skýjað. Skýjað. Hár. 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 Stór. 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 Pito. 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 Pet. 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 Svínakjöt. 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 Par. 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 Veður. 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 Sjá. Sjá.
Sjá. Sjá. Reiðhjól. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Hár. Hár. Stór. Stór. Bíttu. Bíttu. Veit. Veit. Svínakjöt. Svínakjöt. Par. Par. Veður. Veður. Sjá. Sjá. Reiðhjól. Reiðhjól. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Tönn. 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 Leyndarmál. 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 Slæmt. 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 Veiði. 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 Reyna. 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 Sitja. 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 Flutrika. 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 Frente. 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 Kennslustofunni. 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 Hrópa. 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 Tönn. Tönn. Leyndarmál. Leyndarmál. Slæmt.
Slæmt. Veiði. Veiði. Reyna. Reyna. Sitja. Sitja. Flugdreka. Flugdreka. Frændi. Frændi. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Hrópa. Hrópa. Brjálaður. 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 Reiðufé. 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 Rakvél. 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 Lána. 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 Lítið. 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 Vinnur. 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 Tannlæknir. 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 Finna. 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 Fjarverandi. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Brjálaður. Brjálaður. Reiðufé. Reiðufé. Rakvél. Rakvél. Lána. Lána. Lítið. Lítið. Vinnur. Vinnur. Tannlæknir. Tannlæknir. Finna. Finna. Fjarverandi. Fjarverandi. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð.
Breyting. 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 Lækna. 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 Þein. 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 Sína. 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 Pepar. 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 Nautakjöt. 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 Standa. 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 Hádegismatur. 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 Björn. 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 Andlit. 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 Breyting. Breyting. Lækna. Lækna. Þein. Þein. Sína. Sína. Pepar. Pepar. Nautakjöt. Nautakjöt. Standa. Standa. Hádegismatur. Hádegismatur. Björn. Björn. Andlit. Andlit. Nú. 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 Synda. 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 Kvíld. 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 Armur. Armur. Armur.
Armur. Klæðast. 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 Sterkur. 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 Hlusta. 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 Í. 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 Út. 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 Öga. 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 Nú. Nú. Synda. Synda. Hvíld. Hvíld. Armur. Armur. Klæðast. Klæðast. Sterkur. Sterkur. Hlusta. Hlusta. Í. Í. Út. Út. Öga. Öga. Umferð. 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 Mjólk. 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 Brjósti. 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 Brú. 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 Diskur. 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 Ungur. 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 Þurrt. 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 Fótur. Fótur.
Fótur. Fótur. Stemma. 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 Villtur. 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 Umferð. Umferð. Mjólk. Mjólk. Brjósti. Brjósti. Brú. Brú. Diskur. Diskur. Ungur. Ungur. Þurrt. Þurrt. Fótur. Fótur. Stemma. Stemma. Villtur. Villtur. Niður. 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 Veikur. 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 Blár. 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 Læknir. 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 Biðja. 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 Skilaboð. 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 Afsökun. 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 Líkami. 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 Lifa. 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 Mála. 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 Niður. Niður. Veikur. Veikur. Blár.
Blár. Læknir. Læknir. Byðja. Byðja. Skilaboð. Skilaboð. Afsökun. Afsökun. Líkami. Líkami. Lifa. Lifa. Mála. Mála. Elda. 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 Brútt. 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 Blæs. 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 Krít. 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 Trepa. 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 Nemati. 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 Tala. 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 Áður. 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 Äpple. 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 Välja. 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 Elda. Elda. Brútt. Brútt. Blæs. Blæs. Krít. Krít. Drepa. Drepa. Nemandi. Nemandi. Tala. Tala. Áður. Áður. Äpple. Äpple. Välja. Välja.
Máltíð. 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 Stígvél. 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 Hönd. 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 Ganga. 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 Skjaldbaka. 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 Á. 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 Sapna. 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 Ótti. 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 Vé. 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 Litur. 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 Máltíð. Máltíð. Stígvél. Stígvél. Hönd. Hönd. Ganga. Ganga. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Á. Á. Safna. Safna. Ótti. Ótti. Vé. Vé. Litur. Litur. Falla. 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 Garður. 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 Skref. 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 Örn. Örn. Örn.
Örn. Tá. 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 Svartur. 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 Sonur. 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 Svín. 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 Dýrst. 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 Falla. Falla. Garður. Garður. Skref. Skref. Örn. Örn. Tá. Tá. Gegg. Gegg. Svartur. Svartur. Sonur. Sonur. Svín. Svín. Dýrst. Dýrst. Teningar. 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 Súr. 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 Póstur. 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 Fyrirgefðu. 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 Stóraðir. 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 Mikið. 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 Áhyggjur. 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 Ferðast. Ferðast.
Ferðast. Ferðast. Manna. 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 Einsog. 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 Teningar. Teningar. Súr. Súr. Póstur. Póstur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Stóraðir. Stóraðir. Mikið. Mikið. Áhyggjur. Áhyggjur. Ferðast. Ferðast. Manna. Manna. Einsog. Einsog. Látt. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Borða. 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 Ein. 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 Strokleður. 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 Nota. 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 Þunnt. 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 Ást. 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 Grár. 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 Draumur. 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 Látt. Látt. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Borða.
Borða. Ein. Ein. Strokleður. Strokleður. Nota. Nota. Þunnt. Þunnt. Ást. Ást. Grár. Grár. Draumur. Draumur. Samloka. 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 Tvöl. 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 Klíantur. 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 Hrísgrjón. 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 Dalur. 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 Frábært. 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 Vöðva. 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 Olboa. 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 Skál. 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 Spyrja. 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 Samloka. Samloka. Tvöl. Tvöl. Klíantur. Klíantur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Dalur. Dalur. Frábært. Frábært. Vöðva. Vöðva. Olboa. Olboa. Skál. Skál. Spyrja. Spyrja.
Bæði. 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 Gefa. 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 Kvöldmatur. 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 Taka. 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 Stort. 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 Saman. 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 Sulta. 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 Reykur. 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 Ungfrú. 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 Mark. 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 Bæði. Bæði. Gefa. Gefa. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Taka. Taka. Stort. Stort. Saman. Saman. Sulta. Sulta. Reykur. Reykur. Ungfrú. Ungfrú. Mark. Mark. Bera. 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 Háls. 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 Blautur. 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 Hringja. Hringja. Hringja.
Hringja. Hestur. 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 Hundur. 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 Sofa. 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 Áætlun. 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 Hreinsa. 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 Örlög. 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 Bera. Bera. Háls. Háls. Blautur. Blautur. Hringja. Hringja. Hestur. Hestur. Hundur. Hundur. Sofa. Sofa. Áætlun. Áætlun. Hreinsa. Hreinsa. Örlög. Örlög. Mynd. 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 Ljúga. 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 Frænka. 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 Íþrótt. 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 Bursta. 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 Sætur. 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 Fingur. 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 Snúa. Snúa.
Snúa. Snúa. Íkring. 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 Telja. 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 Mynd. Mynd. Ljúga. Ljúga. Frænka. Frænka. Íþrótt. Íþrótt. Bursta. Bursta. Sætur. Sætur. Fingur. Fingur. Snúa. Snúa. Íkring. Íkring. Telja. Telja. Sykur. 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 Blóð. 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 Klukka. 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 Geitur. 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 Giftast. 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 Fast. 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 Hákarl. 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 Leika. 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 Aftur. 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 Hugrakkur. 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 Sykur. Sykur. Blóð. Blóð. Klukka.
Klukka. Geitur. Geitur. Giftast. Giftast. Fest. Fest. Hákarl. Hákarl. Leika. Leika. Aftur. Aftur. Hugrakkur. Hugrakkur. Föt. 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 Njóta. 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 Fylgja. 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 Von. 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 Blása. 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 Hjálp. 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 Hata. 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 Dýragarðinum. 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 Jakka. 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 Stjóri. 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 Föt. Föt. Njóta. Njóta. Fylgja. Fylgja. Von. Von. Blása. Blása. Hjálp. Hjálp. Hata. Hata. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Jakka. Jakka. Stjóri. Stjóri.
Vatn. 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 Dyrnar. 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 Lof. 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 Stutt. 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 Fljótur. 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 Heimsækja. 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 Kaldur. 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 Gelta. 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 Stolt. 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 Svangur. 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 Vatn. Vatn. Dyrnar. Dyrnar. Lof. Lof. Stutt. Stutt. Fljótur. Fljótur. Heimsækja. Heimsækja. Kaldur. Kaldur. Gelta. Gelta. Stolt. Stolt. Svangur. Svangur. Kjúklingur. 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 Erfitt. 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 Leon. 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 Steikja. Steikja. Steikja.
Steikja. Skæri. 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 Stól. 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 Segja. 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 Lexia. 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 Tekna. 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 Verksmiðju. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Erfitt. Erfitt. Ljón. Ljón. Steikja. Steikja. Skæri. Skæri. Stól. Stól. Segja. Segja. Lexía. Lexía. Teikna. Teikna. Verksmiðju. Verksmiðju. Maga. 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 Mjög. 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 Minni. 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 Hreint. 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 Glóm. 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 Dapur. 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 Móðir. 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 Bros. Bros.
Bros. Bros. Fiskur. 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 Verður. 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 Maga. Maga. Mjög. Mjög. Minni. Minni. Hreint. Hreint. Glóm. Glóm. Dapur. Dapur. Móðir. Móðir. Bros. Bros. Fiskur. Fiskur. Verður. Verður. Era. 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 Turn. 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 Deia. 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 Hugsa. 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 Lifandi. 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 Skirtu. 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 Húð. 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 Fara. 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 Kýr. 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 Lím. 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 Era. Era. Turn. Turn. Deia.
Deia. Hugsa. Hugsa. Lifandi. Lifandi. Skirtu. Skirtu. Húð. Húð. Fara. Fara. Kýr. Kýr. Lím. Lím. Lögreglumaður. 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 Höfðingja. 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 Draga. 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 Hætt. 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 Skór. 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 Bók. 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 Kartöflu. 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 Íþróttir. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fluga. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Höfðingja. Höfðingja. Draga. Draga. Hætt. Hætt. Skór. Skór. Bók. Bók. Kartöflu. Kartöflu. Íþróttir. Íþróttir. Líta út. Líta út. Fluga. Fluga.
Öxl. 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 Brauð. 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 Flugvél. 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 Vaxa. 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 Chova. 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 Segðu. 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 Elskan. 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 Ljótt. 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 Skera. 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 Yfirmaður. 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 Öxl. Öxl. Brauð. Brauð. Flugvél. Flugvél. Vaxa. Vaxa. Sjóða. Sjóða. Segðu. Segðu. Elskan. Elskan. Ljótt. Ljótt. Skera. Skera. Yfirmaður. Yfirmaður. Grænn. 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 Pole. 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 Kera. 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 Fiðrildi. Fiðrildi. Fiðrildi.
Fiðrildi. Illa. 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 Athuga. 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 Önd. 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 Hæð. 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 Rannsók. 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 Black. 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 Grat. Grat. Paul. Paul. Gera. Gera. Fiðrildi. Fiðrildi. Illa. Illa. Athuga. Athuga. Önd. Önd. Hæð. Hæð. Rannsók. Rannsók. Blakk. Blakk. Fangelsi. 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 Mynd. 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 Bein. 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 Kvenkins. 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 Matur. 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 Froskur. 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 Þykkt. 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 Para. Para.
Para. Para. Fjólublátt. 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 Skófur. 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 Fangelsi. Fangelsi. Mynd. Mynd. Bein. Bein. Kvenkyns. Kvenkyns. Matur. Matur. Froskur. Froskur. Þykkt. Þykkt. Bara. Bara. Fjólublátt. Fjólublátt. Skófur. Skófur. Fullur. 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 Flytja. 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 Þumalfingur. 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 Hringur. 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 Yfir. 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 Syngja. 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 Þörf. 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 Gott. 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 Refur. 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 Hlátur. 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 Fullur. Fullur. Flytja. Flytja. Þumalfingur.
Þumalfingur. Hringur. Hringur. Yfir. Yfir. Syngja. Syngja. Þörf. Þörf. Gott. Gott. Refur. Refur. Hlátur. Hlátur. Hníf. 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 Höfrungur. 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 Skrifa. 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 Foreldrar. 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 Betur. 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 Stigi. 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 Stöðva. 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 Kaupa. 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 Svaraðu. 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 Morgunmat. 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 Hníf. Hníf. Höfrungur. Höfrungur. Skrifa. Skrifa. Foreldrar. Foreldrar. Betur. Betur. Stigi. Stigi. Stöðva. Stöðva. Kaupa. Kaupa. Svaraðu. Svaraðu. Morgunmat. Morgunmat.
strand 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 sälja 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 fátækur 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 hratt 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 aftur á bak aftur á bak aftur á bak aftur á bak nef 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 hattur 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 falleg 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 nomme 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 lesa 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 strand strand selja selja fátækur fátækur hratt hratt aftur á bak aftur á bak nef nef hattur hattur falleg falleg nomme nomme lesa lesa drykkur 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 kennari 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 porca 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 horva á horva á horva á
Horfa á. Setja. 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 Hoppa. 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 Keira. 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 Ódýr. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Köttur. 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 Drykkur. Drykkur. Kennari. Kennari. Borga. Borga. Horfa á. Horfa á. Setja. Setja. Hoppa. Hoppa. Keira. Keira. Ódýr. Ódýr. Skipta um. Skipta um. Köttur. Köttur. Skrifborð. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Pennaveski. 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 Sprengju. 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 Hlaupa. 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 Sigur. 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 Senda. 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 Gleði. Gleði.
Gleði. Gleði. Fíl. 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 Munni. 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 Skrifborð. Skrifborð. Á bak við. Á bak við. Pennaveski. Pennaveski. Sprengju. Sprengju. Hlaupa. Hlaupa. Sigur. Sigur. Senda. Senda. Gleði. Gleði. Fíl. Fíl. Munni. Munni. Fá. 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 Þyrstur. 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 Buxur. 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 Skilja. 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 Brjóta. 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 Tilstaðar. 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 Læra. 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 Starf. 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 Eldhús. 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 Gafall. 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 Fá. Fá. Þyrstur. Þyrstur. Buxur.
Buxur. Skilja. Skilja. Brjóta. Brjóta. Tilstaðar. Tilstaðar. Læra. Læra. Starf. Starf. Eldhús. Eldhús. Gaffall. Gaffall. Kenna. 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 Með. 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 Hafa. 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 Baka. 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 Hetja. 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 Två. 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 Gult. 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 Grænmeti. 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 Þans. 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 Kenna. Kenna. Með. Með. Hafa. Hafa. Baka. Baka. Hetja. Hetja. Två. Två. Ömme. Ömme. Gult. Gult. Grænmeti. Grænmeti. Þans. Þans.
Kalt. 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 Langt. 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 Grípa. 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 Ert. Ert. Auðvelt. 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 Faðir. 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 Snákur. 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 Benda. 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 Gamall. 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 Takk. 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 Kalt. Kalt. Langt. Langt. Grípa. Grípa. Ert. Ert. Auðvelt. Auðvelt. Faðir. Faðir. Snákur. Snákur. Benda. Benda. Gamall. Gamall. Takk. Takk. Læsa. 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 Fylla. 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 Vilt. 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 Koma. Koma. Koma.
Koma. Bjóða. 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 Sokkar. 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 Dýr. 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 Hægur. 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 Taska. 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 Eftir. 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 Læsa. Læsa. Fylla. Fylla. Vilt. Vilt. Koma. Koma. Bjóða. Bjóða. Sokkar. Sokkar. Dýr. Dýr. Hægur. Hægur. Taska. Taska. Eftir. Eftir.